Ахӕм цины бон. Хорз нӕу, хорз нӕу. Арӕхсын дын кӕн йӕ сӕрыфарст. ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мах не фсымӕртӕ. Мӕнӕ мӕхӕдӕг къухылхӕцӕг, Батрадз ӕмдзуарджын, нӕхион та Ай, ӕнӕуи мидхъӕуатӕн кӕрӕдзи амониаг сты. Хадизӕт чындзӕвгӕджыты хистӕр. Ӕрсӕтыл цӕуылмӕ рацыд. Кӕд уӕ афтӕ фӕнды, уӕд та бафсин. Бузныг. Уӕ хох ӕмӕ быдыр дзуӕрттӕ. Абон ацы къӕсӕрӕй чындз ахиздзӕн. Йӕ иу уӕхскыл хуры хуры тын куыд уа, йӕ иннӕ уӕхскыл мӕйты мӕйы рухс, йӕ дыууӕ уӕхскыл зырнӕй сылдавдӕг. О бӕрзӕндтыл бадӕг Стыр Хуыцау! Йӕ уӕларвон къухылхӕцӕг, рӕсты лӕгты дзуар, йӕ уӕларвон ӕмдзуарджын сыгъдӕг Мады Майрӕм, йӕ чындзхӕсджытӕ, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ. Абон фарны бон у мӕнӕ хорз адӕм, ӕмӕ нӕ абоны фарнӕй Хуыцау хайджын фӕкӕнӕд. Фӕндараст у, Ӕдгон. Нӕ фӕндӕгтӕ нӕй! Ӕрӕгмӕ зын не мбал чызг. Кӕд ӕмӕ йӕм кӕд арвыстон, уыцы гыццыл лӕппу. Ӕвӕццӕгӕн, йе мбӕлттимӕ хъазын фӕцис. Нӕ фӕсайдта. Ныккалдзӕн туг ӕмбарыс? Адӕймаг, адӕймаг иунӕг хатт ӕрмӕст нӕу мӕ бон. Фехъӕлдтон, цахӕм зӕрдӕ хицау дӕ. Уӕвгӕ, уӕвгӕ цӕуын. Кӕд мӕ фӕнд абоны зӕдтӕм раст нӕ фӕкӕса, уӕд мӕ нырма уӕд срӕдийы. Йӕ худинаг мӕ сӕрмӕ не рхастон кӕддӕр. Цы дзы хъуамӕ загътаиккой адӕм, фидыд чызг кӕйдӕр фӕдыл алыгъд, ныр ласӕм, ласӕм худинаг мӕ сӕрмӕ. Уый та куыд? Зами! Сӕхмӕт, ӕз дӕуӕй мӕ сӕр бӕрзӕндты куы хастон, куыд скарста дӕ зӕрдӕ ахӕм фӕнд? Зами, ӕнцой бон нал зонын. Ӕруарзт. Йӕ лӕджы ном куы фӕхудинаг уыдзӕн Сӕхмӕт. Зами! Йӕ кӕнгӕ мад дын Сӕхмӕт. Уый та куыд? Бузныг. Бузныг. Ӕгайтма мӕ чындзӕхсӕвмӕ уӕддӕр фӕзындтӕ. Йӕ цӕстӕнгас дзырдта. Цыдӕр не мбарын. Фидыд кодтай сӕдӕхӕм фӕндимӕ куыд фӕзындаид ардӕм? Фидыд? Цом мидӕмӕ. Рауай ма. Фыдбон усгур куы дӕ. О, Хуыцау! О, Хуыцау, фӕлӕ дӕ комы зӕрдӕ фӕхицӕн. Очень хорошая девочка, очень хорошая. Ну что? Научи ее падать. Что делать? Научи ее падать. Она знает, она знает самое главное. Она умеет любить. Не просто любить, а любить от всего сердца. А падать, Господи, падать все могут падать. Ну, идем. Как мы смотримся? Да, Хадыджа. Ну, последний танец, чтобы нас сняли. Последний что? Танец. Вот последний мы будем танцевать. Нет. А тут На. Сейчас ты скажи, Сейчас. А, ну, Нет, потом. Сейчас выйти вот это. А, нет, это вот цветами. А шахматима кавдыштам фыццаг Вот слово «а шахматима кавдыштам» громче, громче, чтобы зритель понимал, с чего это я. Хорошо. Сейчас. Так, ну что, готовы? Мы готовы. Внимание, начинаем второе клавир, третий звонок. Ферох кӕн ӕй. Ӕртахт ма атахт. Ӕвӕццӕгӕн мӕ йӕхӕдӕг ферох кодта чызг рӕсугъдимӕ. Дӕхи рымбар. Рохтӕ ма уӕд чындз дӕ ныр чындз. Ӕнхъӕцмӕ дыл нӕ хӕцы Бесӕгъуыр. Ӕвӕццӕгӕн мӕм-иу Хуыцауы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд ӕмӕ мыл сӕвӕрдта йӕ фыдӕх. Бауарзтон ӕй мӕхӕдӕг. Асӕхмӕт, хъизӕмармӕ бафтыдтай. О Хуыцау, фӕлӕ ӕхсызгон хъизӕмар у уый. Ӕниу, ӕниу мӕнмӕ дӕр амонды хай хауы. Мӕнӕ цытӕ фӕдзырдтон. Ханиффӕ ме взонгонд хӕлар, ныббар мын. Ныббар, Хуыцау, ды дӕр. Сразы уыдзӕн йӕ хъысмӕтимӕ. Бесӕгъуыр ахӕм лӕппу нӕм фӕстуар кӕй ӕвӕрай. Бауарздзӕн ӕй. Ӕниу кӕд уыдис, ӕмӕ дыууӕ уарзоны баивой. Хъусыс? Йӕ уаты рудзынгыл ын-иу сӕ сӕвӕр. Цӕй цом рӕвдзӕр. Кӕй кой кӕнай къӕсӕрмӕ? Дӕ сӕрмӕ дӕ зӕрдӕйы хицау. Рацу, рацу, цӕй. Мӕнӕ кӕм сты, мӕнӕ. Цӕй цомалын. Фӕлӕ мын йӕ цары ныууадз. Иунӕгӕй мӕ ма ныууадз. Хъӕвдӕ иунӕгӕй. Дуры раз ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Дӕумӕ чи нхъӕлмӕ кӕсы, уый та мӕнӕ дӕ разы. Худинаг бесӕгъы, уӕд та исчи. Бахатыр кӕн. Ӕдзух ахӕм лӕмӕгъ зӕрдӕ нӕ вӕййын, фӕлӕ мын ӕй ацы хатт ныббар. Ӕгӕр фӕстиат кодта. Нал фӕлӕууыдтӕн. Бесӕгъуыр, уӕд та исчи бесӕгъуыр. Хани, Хуыцауы бын цӕмӕй не фсӕрмы кӕнӕм, уый кӕрӕдзийӕ цӕмӕн бӕхсӕм, Хани? Нӕ дыл фидауы. Афтӕ у. Ханиффӕ, Ханиффӕ, фӕлӕуу бынтон афтӕ нӕ, бынтон афтӕ нӕ. Нӕ дыл фидауы бесӕгъуыр. Нӕ дам дыл фидауы. Ӕдзух йӕ цӕстынгас цыдӕр ӕнахуыр вӕййы. Йӕ мидбынӕй цыдӕртӕ фӕдзуры. Уазӕг ацафон. Йе зӕр хорз. Ӕгас цӕмӕй уазӕг? Дард бӕлццоны каст кӕныс, ӕмӕ дын Хуыцау дӕ фӕндаг дӕхи фӕндиаг уадзӕд. Фӕлӕ ӕнафон у. Мӕ уал ӕхсӕв махмӕ куы бафысым кӕнис, уӕд дӕхицӕн дӕр стӕй уӕртӕ дӕ фӕллад бӕхӕн дӕр хуыздӕр уаид. Бузныг, хорз лӕг, бузныг дӕ уӕздандзинадӕй. Бузныг, уазӕгыл афтӕ нывыд кӕй стут, уый. Фӕлӕ мын ӕхсӕв ам лӕууӕн нӕй. Афтӕ хъуыддаг уый цас хъӕуы. Мӕ фыддӕр саразон, афтӕ фӕстӕмӕ фездӕхдзынӕ. Ӕмӕ мын иугӕр фысым кӕм лӕууыс, уымӕн ӕвӕццӕгӕн мӕ ахсджиаг хъуыддаджы баххуыс кӕндзынӕ. Дыл ма базил. Зӕгъ-ма комкоммӕ цы ххуыс дӕ хъӕуы мӕнӕй? Истӕм сыстӕм мӕ кӕрӕдзи нӕ фӕрсыстӕм. Йӕ мӕн иу фӕлӕу, стӕй О. О, хӕдӕгай, дӕ хорз хорз у мӕ мын мӕ бӕхмӕ дӕ цӕст фӕдар. Табӕхси дӕ хорз. Бузныг, багатар. Ну-ка, сыми! Ӕнахуыр уазӕг. Мӕ бӕхмӕ дам мын фӕкӕс. Хъӕумӕ мах хъӕумӕ куы фӕцӕуы. Хиуа. Хатгай сагъӕсты хай фӕвӕййыс. Зӕгъ-ма, уарзыс мӕн? Афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма дӕ дӕ хъуыдытӕ дард ахӕссынц мӕ мады фсымӕрӕй. Дӕхи загъдау хъуыдытыл архъан ӕвӕрӕн нӕй. Дӕ чысыл сызгъӕрин хъама сӕ фарсмӕ куыд дзӕбӕх сфидыдта. Уӕлдайдӕр та сызгъӕрин ӕхца, сызгъӕрин рӕхысыл ауыгъдӕй. Ӕвӕдза, сызгъӕрин къухты хицау дӕ. Уадзӕм иннӕты сӕрак дзабырты куыд загъдӕуа. А, кӕмӕн хуыйон ста? Куыд кӕмӕн? Йӕхи дыл куы мары. Хупырмӕ дӕр вӕййы фӕндтӕ вӕййы. Асӕхмӕт, цӕй диссаджы хӕрдгӕбыд баслых дын скӕнин. Ӕз мӕ уд мӕлӕтмӕ раттин. Дӕ иунӕг фӕлмӕн ныхасыл. Фӕлӕ ӕндӕрӕн лӕвӕрд у дӕ зӕрдӕ. Ӕнхъӕлдӕн цӕрӕнбонты. Умрал дӕхимӕ дзурын-ма байдайынӕн. Нана, дӕ иу боны цагъдмӕ дын мӕхинымӕр зарӕджы ныхӕстӕ дзырдтон. Ӕмӕ не ссардтон. Ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕмӕ фӕндаг иунӕг цуртӕй нал. Цӕй сыгъӕн хур кӕдмӕ кӕд аныгъуылд? Нинӕ, абад уал. Нана, нана мӕм хӕцдзӕн. Нинӕ! Хатгай, дам, сагъӕсты хай фӕвӕййыс. Цӕмӕй зонут ды дӕр ӕмӕ Бесӕгъуыр дӕр, мӕ уӕлӕ ард бахӕрды сонт кӕй ис. Афтид йе рымысынӕй дӕр мӕ зӕрдӕ. Де зӕххор. Ӕрбацыдтӕ. Исчи та мӕ уӕзӕгыл цин бакӕны. Ӕвӕццӕгӕн фӕрсыс, ӕрхӕрды фӕстӕмӕ кӕй фӕзындтӕн, уый. Ӕви дӕ ферох? Ӕлдары галуан. Куыд дӕ бауырныдта? Куыд дӕ бауырныдта Ханиффӕ? Ме мхӕрфӕт Замирӕты загъдау, ирон лӕджы ном куы фӕхудинаг уыдзӕнис, уӕд ӕз ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй дын зӕгъон, сӕрибар дӕ дард бахӕрдӕй, сӕрибар. Йӕ сусӕг кӕнон. Уарзтон. Уарз. Фӕлӕ куы зӕгъын, Хуыцауы бӕстӕй ницы ис. Смой кодтон ӕндӕрмӕ. Ирон ӕгъдӕуттӕ ард сты мӕ мой размӕ нӕ. Хуыцау цы сныв кӕна, уый зӕрдӕхизӕн нӕй. Сӕрӕмон. Ме нӕзонгӕ. Хъыг ын уыдзӕн дӕ ацыд. Цӕмӕй амондджын? Ӕнӕзонгӕ адӕймаг дӕ уаты, ды та йӕ не бахъахъхъӕныс? Мӕ уаты? О! Чи у? Базондзынӕ не стыр мады фсымӕр, фӕлӕ фӕтагъд кӕн! Ӕйттӕ, Бысалы фырт, дӕ сӕр хынджылӕггаг кӕны! Худинаг! Худинаг! Бузныг, хорз лӕг! Бузныг дӕ уӕздандзинадӕй! Ӕз та бузныг. Цӕсгом ми! Хуыснӕгау кӕйдӕр хӕдзармӕ фӕзындтӕ. Кӕйдӕр хӕдзар мын нӕу. Уазӕджы фыдау фехӕлдтай. Уазӕгуат кӕм уыдтӕн, уый афтӕ нӕ хъуыды кӕны. Фӕхудинаг кодтай уый дӕр. Ӕндӕр исчи куы уыдаис, уӕд дӕ ныхӕстӕ кӕронмӕ нал ахӕццӕ уыдаиккой. Чи дӕ? Чи дӕ дӕ Хуыцауы хатырӕй? Мӕ уатмӕ афтӕ рӕбинаг чи балӕгӕрста? Кӕд дӕ фӕнды базон, чи дӕн, уый, уӕд ӕй базон. Ӕз дӕу нӕ федтон. Нӕдӕр мысанӕхсты, нӕдӕр дугъы, нӕдӕр хъазты. Бавзарӕм, бавзарӕм ӕрмӕст ацы хатт нӕ хотыхтӕн дӕр. Ӕри-ма дӕ хӕцӕнгарз. Ацы дамбацайы сӕрмӕстдӕр иунӕг гилдз ӕппарӕм хӕлттӕ кӕй хал схауа, уый йӕ аразы йӕ ныхмӕ цӕй куыд разы дӕ? Разӕггӕ! Нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ дӕ хъаст, фӕлӕ иугӕр ахӕм хотых равзӕрстай, табуафси, ӕз цӕттӕ дӕн. Ӕмбӕхсын гилдз. Кӕд ӕй базонай, уӕд схаудта мӕ хал. Кӕд нӕ, уӕд та бахатыр кӕн. Дӕ хал. Рахиз! Схаудта мӕ хал. Ӕмӕ цы, афтӕ дӕр хорз. Худинаджы бӕсты мӕлӕт куырдиат. Тӕрсгӕ ма кӕн. Ӕз сӕххӕст кӕндзынӕн мӕ дзырд. Афицеры дзырд. Фӕлӕ ма ды мӕ фӕстӕ искӕй усы уатмӕ куы бацӕуай, уӕд дӕ иунӕг кадджын Хуыцау йӕ зынг рӕхысӕй ӕрцӕвӕд. Ӕрлӕуу! Ӕрлӕуу! Хъыгаг у, кӕд дӕу сын намысджын ӕфсады дамбацайӕ хъазнӕгтӕ ницӕуыл сахуыр кодтой, уӕд ис амӕлӕн, ис амӕлӕн тохы, фӕлӕ хӕснаджы мӕлӕт, худинаджы мӕлӕт. Хӕрзчысыл сты Афтӕмӕй адӕймаг наскъуына. Хуыцауӕй стырдӕр раконд лӕвар. Диссаг дӕм зӕгъын уый нӕ кӕсы? Абысалты хъӕбатыр афицер. Ӕрлӕуу. Иунӕг фарстайӕн мын дзуапп ратт. Куыд бакодтаис, дӕу хал куы схаудтаид, уӕд ды та? Раст ды куыддӕриддӕр бакодтай, афтӕ бакодтай. Мӕ зӕрдӕ искуы куы бахъӕуа, уӕд мӕ-иу агур, уӕлладжыр, Асӕхмӕт, мӕнон. Ӕнӕрцӕугӕ буалгъ ми. Знон ус ӕрхастон, абон та йӕм хӕзгул бацыди. Уӕд ӕндӕр чи уыдаид? Ау, ирон ӕфсармы фыннал ис? Нӕ, нӕ, дзырдуатмӕ афтӕмӕй нал бацӕудзынӕн. Цӕуын йӕ къухыл хӕцӕгмӕ. Раст бакодтай дӕ бинойнагӕн кӕнӕ бацӕуынӕй. Уый дунейы чи нӕма рцыд, ахӕм хъуыддаг у. Ӕмӕ хъуыддаг ӕнӕбӕлвырд сбӕрӕггӕнгӕйӕ, адӕймаджы бафхӕрын Хуыцауы раз дӕр тӕригъӕд у.